Mirelgi mingsel na mayambui kong muna taram noksari. Mayangi mafamda kudol tamzena bagi damak ngasi. Yai tambagi. Sama ko humdra tare su saru ado pudu na laksari. Haugsik mayampun na amuk taminarasi. Ahingi mata maduda. Amarom na nakamdauri. Tole na tusu ningay na kumne tukun tali. Singsek lambi angam badud. Sangari ye pakhala duda mahak ado. Krok nakuklagatumi. Mata masida tole na do. Mamangi matamda amuk tamang kidaba. Komlen manglan sa makak mga ami. Mga simak na tamahak masamak si. Sangari si bakal manung datum magalay di ba ni hayo na tao. Aduga, kari gumba. Kung si siraga. Sangari ka koy bida koy na sa pagi makola makak tarak lami. Konjela do taro bida toni na do. Afing afay oy. Mangla na si damahak ado. Tumlam badagi hawali. Sangari do dagi kum tarak laba kalas da. Kana gumba angang masama. Kung si siraga sili bida. Tulen ki mamita uri. Angang si mahaki manglan sida. Mahaki masano pa apisak ado ni hayo no kalami. Ay tamyatil kong sa sida. Ay tanda laki bagong tao kibalida. Aduga ay sano pa apisak laing ang masina. Karam na loy narak liba do. Lucidi yung nalehora ba. Ay sano pa ado. Pok padi kwiri. Aduga. Mabu kong siga siraga siyan magngam labasana. Ibungo laingam. Nang bulaw ni hey, amang maduda kada ay sa libano. Tauri si yung ni. Masibuhay kisano pala yung la. Kung si siraga, ang ambasing nga dito. Kung siyan siliba ang hangado. Paana ba kita magtatuli na do? Lak na rin. Ngay haki matong, siya lang ba ang hangado? Lus sa maduda, makula do na tablaw na pay. Aduga, ibungo. Nang buta na ba dahi pa di hegaloy ka daw rin. Kari gano'n na hanga sukyam na mga utiri ba sibaw. Law. Ipaga tumlurasi. Hayeng no nga alaga. Iyo mo nga maran yay di yaw gana ba ni. Nakakinama na sunang buwa ng ayram laga ni. Mahaki masano pa daw. Mahang na pamliba ni hagyo na sutaw ni. Masak ado da mun na yang silawa taw di. Tolin mangla na sila. Ado mahaki masano pa ni taw riba to. Tayo bang mirol pasya na mayek siyang nangang kami. Baba. Ay di yung dahaloy. Ay di singkola sinilay hawgi. Hayang ay butam na mo ko. Ay yung dahan batali. Koy gikulado. Ay lay bupamdi. Ay yung dahaloy. Angang masado. Yam na saurang na magimong daw. Sabtra tawrak lami. Toli na. Sano pa bisa kasiri. Ingayong tong nagkankrita ko. Ipa na nahaki namin nga sila yung mahayo na tuwan ni. Law. Ahingi matamas sila ipa ni kumlen tukong talo si. Hayang dine, isa na pa amado magtawara ka naman. Asyong na hari katulin, masani pa ado po silaglaga. Sangari ipakal manunga sila, isang magpakala sila. Pakal manunga do da mahaki no pilo siya daw. May tunga do imang magsan, masama na do ipaparaga. Pakal na do gikasila da, tup sila galay. Ahan ba ubada tulin na do, kang kangi. Hausik pa mahakmang ni hayba gagihan tazawa nati. Hangat heng na ruba, uru ba kuding magto, taibang gumna ado makalami. Lucia. Nang di mataw karam na layram di ba? Pari. Kasin do dagi tola o. Iriyan siya na sida pot haro lao. Nama na sa pakala sige manong na pot haro. Ay na ni, mapal na hangsig lang bo ay nakip lagi ko. Lucia do wangang di. Masano pa bisag laingam ni hayo na tawri ba na? Baba, yaroy. Ay mapal sila ka sana rugi. Hayang nongan ba pawa. Ado ka pa habaga punta sa si. Tulen sumasano pa na si hayrak pa sida. Kangay kangjit may tuwang aduda ay iying lodi. Ado masani pagi sakta matudi. Aki bagi masak ama uyami. Mamaya aduna may tawag na mui. Mamid aduna ngawrok na pangi. Maya aduna singsang muksawra galerami. Madubu urubda tolin angang masado. Laktin intuk laga kang law. Taibang faw na lawrak li mahag ado. Puk law na hagalai. Pakaladugi manung da koy ni. Kari sulay bati udi. Samin na mata masada pangamdi. Kari to. Kiyahan menta da ba mang nihayo na mari makongso mata samna da ba mang libasibo. Yung da kari tuk labasan. Hausik sibo. Ihe, pung diya ni makaitarang ba daw ini. Noong lamdagi mata mahayo doon silak laban ni. Mam lidra. Ay businglo na sila lagasat na para dra hausik dagi. Equal yaw nagmanay sa sila itafong kangri.
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯁꯤꯡꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯆꯤꯡꯈꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯇ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯅ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡ 3:30ꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯜꯂꯥꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯈꯩ ꯍꯥ ꯀꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯎꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒꯦ ꯈꯟ ꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯨ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯍꯧꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯨꯁꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯆꯤꯡꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏꯀꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯪꯗ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯄꯥꯈꯜ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯨꯒꯅꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗꯕꯨ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯪꯈꯤꯕ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯩ ꯄꯟꯊꯥꯗꯅ ꯀꯨꯝꯊꯥꯔꯒꯦ ꯆꯤꯡꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯤ ꯉꯥꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯉꯥꯜꯂꯒꯨꯝꯕꯅꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ 12ꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡ ꯋꯥꯡꯃꯗꯣꯝꯗ ꯊꯧꯗꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯂꯣꯟ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯣꯡꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯩꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯛꯅꯗꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯃꯗ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥ ꯆꯥꯎꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯅꯤꯔꯨꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯝ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯔꯦꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯃꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯈꯥꯡ ꯈꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯣ ꯁꯤꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯐꯥꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯅꯤꯛꯄ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯊꯛꯀꯠꯄꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯡ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯕ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯤ ꯂꯥꯏꯀꯤꯗꯕ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪ ꯍꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯎꯗꯦ ꯃꯤꯍꯠ ꯃꯤꯄꯨꯜꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯉꯥꯛꯇꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯏ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯧꯒꯥꯡ ꯉꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯊꯤꯟꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯝꯂꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯆꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯇꯇꯥꯏ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯆꯠꯄ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯃꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯦ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯉꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯇꯩ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ
thong adu hangdoi nipa aduna waram pumbado makhoi gi munungi miyoisingdasu hairami adunai ni ngasi karigumba amaiba tolena laktaba darabadi khullasi hayengin matari soidana maki misi minana mapai thallagani khuntakla siba haibado oiragani ni aina haijari amaiba sana zawagi wa makak taraga haijarmani adunai ni isagi punsi sana hingnabagidamagta sana tatay oibiyo aikhoi gi munungi miyoisingdasu hayeng ngairoi ngasimak hongnabagidamagta iwainamakta horabani haisale ni ine masi panthabiganuko yum manungda lay kainaga aikhoi kanma ngamgadaba nati amaiba sana zawbana saksina sinaraglani haisale asi hairaga nipa masado senkri tasengnamakti tolen hoigi makhulasi amaiba sana zawbana hairakibado thoklagadabani ngasi karigumba tolena laktaba tarabani khullasi soidanamaki taibang kanana kanma ngamnana khuntakla siba haibado oiragani mahangna kupthana yengna matum khulge ahal singasida pau pirakpani mathang nipa aduna yum singadu sang sumang lakpada mahak subah oirudraba mali lai ju hoi yum thangnaba nemsa hoi mayum aduda hek sang siluri yamna ki hanggoina sangballi selga sangapani thonga lomdaga phongna sanglakpanati thong adudi sebak phaklaga hangagani ayoki matamnina yum manungda leiba miyosingado mapali pa thongnaramgani khan nipa adu hathu adu sangai ningthem tabro ningthem natrani ada sapho masida tungom thoklaga phamga leibasi masasi hairom sangagi ektam khairagi ai kui thabi yaroi para sangai to siang namakti ningthem adu makota singjang maya thaudu pai masado nom khayana karigoma tarang marang amada leibani hek sanglak pagni pa aduna ningthem ni lengbala da pai bidngairi phuglaung hawalai panthaba taudi lag ibani pa adugi maring sumaduda singjang na utup fibaw yan kumna sap haibni yari nipa adu lawga nangdi ik hairaga dumak maring balado tang khai tanak topi hina buru laimai adu pungsai ningthem asi saktam ama lawkri mahaki masak ngongada pungong hongi mamit aduna chongthokko makhai lawthoi maya aduna ikheng kya su tairiba kadari tairibe kheng no hayabdi khangri mahang ngarang ahin singjang pairaga thokhibado khullasi miyoi kharagi mayumda sangna hat patupadi kharadi tawkhrab adubu thawai khubak ta pau senba lak ibani pa masado khudak asida tangkhai tana do maksiredo singjang maya aduda matam asimakda nakal lamaromdana tamya thel khodani sothi adu ngasi dinganta na hawali mama pada hairam amaiba karong gi mayum selugi haidram hakado hathu lakpani karong gi mayum yawrabada amaiba tolen hanglubada ngarang satre haidra kumai sothi adu ningma pungkai kai amaiba tolen gi wari pom namakto loinamak liri karong gi mafamdasu mahangna khangja haijari lairik adu parobadagi phanglakpa loksing kaya adusu karong gi mafamda hairami karong sothi nangi sidia raiba mari oiroi dawrini ai khoi khullasibo amaiba tolena anirak lak khulakta phasena mamusingna loisingada mani haiba natra adudi mahangna handak lakhibaduga khong thangani disuri ahum subada lakpagi wari pandraba maduna takpri tolen tamya thel khullasida ahum laki khongset laktringaida siragani haiba natra sothena khajig hairakpaga karong hena bapta pungsa sajinkri sothena amaiba madugidi ai thoina khangsari adubu aina puwari wari kya adu paru matamda ai khoigi khullasi masak mong sak mane yawrakpada aina ai khoigi khullasi da panchin jeraga giang sabani lairik adu da hairam ni wado ta singna mak khullasi da hoirabadi pangkai kairagani tolena ahum laglak pa khayasi ai shu thasari karongna phare bungo nongdam mahangna nongdam lasan ai khoi thoina nung sathi rosi hausikti khullasida asroye ngam tinu laimu mathi phongri wa mate leiroi haidana khallido nangsu khangli banatra aina kayagi mati ko khona jaduna khullasi hausikti pungsik sikledo khulakpi thawai mirel dosu tolena senjingi koni aidu phukibadagi matik biai pungsam samkhrabani mahak khoyum lairam leina han khibra natragan kadai waida lairibno haibdi khangdi
ताइबंग मियोय अमतदा महांगना येलकपसु ngamlaroi salo salo aishu thabak khara tawgada balai nangsu yaujaro asumna sothi adusu wakhala du nungsung janarga mayumda sumlai lambi da paiti adu thengnari paiti na onsilaga sothi da phagi dum tawsilaklani itau sothia ngasidi kari numit oda nganta na ga hawtana thabaka salaga lairamli basibo nangbu ta da karongda ga kari wari sanari bano amai ba tambiu kaina ga hairang bada mali lai oi wari khara pabda gi na haksi pungon ole haiba matai iman haiba du sutari horen ai lakiko horen mazaru na basalu ga dabdi ai yori hobe paiti adu su magi thabak satham thokbu satkri amarom da sothi adu di wakhala du nungsung janar ga lai mahangna kongset amakhak paiti da samina si haiba do paiti na thawoi na lobi dabi phagi tarak du digi mahak ado madugi wa thoi na panlu drabani adu mahaki masa sida makhoi tamya thel khulsigi nagna na lagi bu umanga dom da setlaga kari go makharadik phangani haibsi mahangna thajirani wari lairik mahangna pakhi bu du yaugi matung inna tole na du su leptana sumanglai mahagi sangari ado aroyo makai mahangna ngamjabi thadana ngasigi numit asida tamya thel khulbu yaurabadi haidana mahak ado kumang pit ka khai sanadu wara suwana konglaba su khongna mahak ado lise aduna thadana singlo namasu napu sapuda numit asigi nungthilgi matamaduda lanthoraklani angakpagi kuthauni ngamlaba singse aduda mahangna thauribdo wadi unthong wari daisi ngasi nongala padagi karigo mamad sadribani silla side sing marik ama fawba thingribani hoi dai yum yorabadi yari aina nungaina laithoklinga yai khuladu khuntak lan siram labade kari kanarugani mang hanaga marolama nuaitabani awuksikti singlo nama khaktang hairi singlo nama sibula labade khoigi khullado yawgada kuiroida aiko ai ku ngauri tawum tawrisina kari tawribasana oh sin khasi pungkang kangalga lairam naidi ising yawm amani thaktrabadi yarroi mayum tabu yawning bagi wakhalna tolina do ta singna maksaba thakpaga kari mada ning singkhirabni mahagado nonga lakpadagi subli adu pai mahangna sumak thawr lakpana hawsiktada sing adu gi sing septa ngeha khami adu mahangna purakli ba sing hablo patra du tagi ising yawm amani guru haidna sing thongna ngai kreda thilgi matam numisak lu matam dioi tum ninga ida ida ngehakta mikup amata wena basu ai ngehak tu itagi san ani sisu wa ban loyamni adu thadi tharroi san gariya sidan mak laisarasi khoina tura tu na sapang ngam khirabadi thuningli basidagi amung khena tap thagaduribani yak pothabana sumni asumna tole san gari ye pak hamanungada nakal lamada nga tharaga phamag lairi serga sida mahang lairi ba singkhola sida nakal karom daginu khangdi yam nungsina khonglaba tawdri gi makhola makhak taraklani makhola do tolen su dumak tai adum hak thoina khanjilu ba tawdi oirum tawraga hipthari tawri khongliba do asum khonjela do yamna ka hena nungsirak pug tolen gi masa sibu pungsum khigada bum tawraklani madudigi tolen ado phuk launa mu hawalaklani mahak suma sida lagi tingi maramda khara khangjaba oibnina khaya da nungsina khongliba tawdri ki makhola do isa sibu sum thaida matam soyna thengthaki batari nungsina khonglib tawdri adugi maramna mahak thoina khanjilu batawdi makha sathana mahaki mayum yaunabagi khongsa ado sangari adu thawre do mangla ami usil nasen numit asigi nungthil numidang ngoyongi pung ahum ga taselak matamasida singlo na do masu lan mangam jari othokwi matawni tolena se masa mathana ga lakpo isabani amuk toy bloiri sangari phasina seksina sallabadusu krokrak tarab ngamlaba singsiap amadi ngam tharaba singsiap adida thawda tawrpulda amaromna kamdori tolen ye makol sana kholadi amuk toy mahi loirabani miyam singado amadagi ani dagi ahum khara lot na sena khibasu yawi makhoi khara amadi sena khiba singado bau tambasat khibani pa dusu khudong khiba tari laiji gi yumthang naba memsa gi imungadasu asiyana thokle haidna pau phangbadagi mathang labuk phawrga sen khibiyaw sambal laga sen khibiyaw tawnari
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯑꯃꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯖꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯄꯨꯡ 3:30ꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁꯪꯕꯜ ꯆꯨꯊꯦꯛ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯊꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅ ꯂꯣꯠꯆꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯁꯤꯗ ꯁꯤꯔꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯐꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯀꯥ ꯌꯥꯎꯍꯟꯗꯕꯤꯗ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯝ ꯊꯥꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯔꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯂꯨꯒꯅꯤ ꯃꯍꯩ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤ ꯆꯪꯂꯕꯁꯨ ꯆꯪ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯟꯒꯥꯔꯤꯑꯣ ꯀꯩꯑꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯅꯕꯁꯨ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯕ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈ꯭ꯌꯥꯠꯇ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯕꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯨꯔꯒ ꯄꯪꯁꯤꯗ ꯁꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯂꯦꯞꯅ ꯁꯤꯕ ꯆꯠꯅ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯄꯨꯡ 3 ꯇꯥꯕꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯧꯗꯔꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯛꯅ ꯎꯔꯤ ꯌꯧꯒꯗꯧꯔꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯋꯥꯕꯅꯗꯤ ꯄꯣꯛ ꯇꯥꯔꯦ ꯌꯧꯗꯗꯤ ꯌꯧꯔꯒꯦꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯔꯊꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯤꯆꯩꯅ ꯊꯥꯗꯅ ꯊꯧꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯆꯪꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯆꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯖꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯍꯪꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯑꯣ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯔꯥ ꯇꯨꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯏꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯕꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯨꯔꯒ ꯁꯤ ꯃꯦꯟ ꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ ꯆꯠꯅ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯂꯦꯞꯁꯤ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯁꯣꯔ ꯇꯠꯂꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯩꯕ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯀꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯀꯨꯗ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ ꯏꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯏꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯔꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯣꯜꯗ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯆꯪꯉꯨꯔꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯎ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯅꯄꯥꯃꯗꯣꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯂꯥꯛꯎꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯝ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯤꯡꯈꯤꯕꯗ ꯍꯣꯡꯗꯕ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯃꯄꯨꯡꯅꯤꯡꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯂꯥꯏꯗꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯁꯤꯔꯒ ꯁꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯆꯪ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯅ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯃꯥꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯖꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯑꯩ ꯌꯧꯔꯒꯦ ꯃꯥꯃ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯦꯟꯖꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 6 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯔꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯞꯂꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ
ꯎꯔꯦ ꯃꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯣꯡꯉꯒ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯎ ꯎꯞꯄꯒ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯎ ꯊꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯎ ꯂꯟꯇꯛꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩ ꯃꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕꯅ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯜꯂꯨꯒꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯧꯔꯨꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯂꯨꯁꯤ ꯏꯁꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯖꯔꯨꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯅꯠꯇꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯗ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯅꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯛ ꯃꯤ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯇꯕꯒꯨꯝꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯌꯨꯝꯒꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯁꯥꯏ ꯎꯅꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯡꯄꯩ ꯄꯩꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯁꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯇꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯒꯦ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯤꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯀꯣꯟꯅꯖꯩ ꯄꯥꯟꯊꯥꯗꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯁꯨ ꯂꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯁꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯔꯥ ꯆꯠꯆꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯂꯝꯆꯠ ꯂꯝꯐꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯍꯟꯕꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯅꯒꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯇꯧꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯂꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯁꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯒꯦ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗꯁꯨ ꯇꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗꯁꯨ ꯆꯟꯅꯍꯟꯗ ꯋꯥꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯈꯪꯍꯟꯒꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯇꯤꯛ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ ꯂꯨꯝꯂꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯐꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ